Mapodisi a rometswe ka bontsi fa morago ga malatsi a le mantsi a ditshupetso. Baagi ba ne ba tswetse ditsela le go thibela dithuto, ba kopa go tlamelwa ka metsi. Gore bothata jo bo tlhotlhelediwa ke gore tlhokomelo e siame management ya rona mo gaemo le go baakanya ga metšhini dipompo jalo gore se se rang ke maintenance ga di tsamaye sentle gotlhe. Le mororo go ntse go sena metsi, tlamelo ya ona e ne ya simolola malatsi a le 4 ditshupetso di tsweletse. Metsi a ra bonang a tlisa boitumelonyana fela ba sebakanyana ba motsotso ka gore ya ka ra bona yana gone yanong khantile kgotsa ka mosophakela a tla ba seo gotlhe. Le fa go ntse jalo, puso ya porofense e ganetse dipego tsa gore e paletswe ke go tlamela baagi ka ditirelo. Se ba moaruri gore mokhuduthamaga kana lefapha le ngodiega go kopana le baagi ba ko Lehurutse. Go na le segongwana go ya ka dipatlisiso tsa rona tsa lefapha, segongwana se se tsamaya bosigo se tswala di-valves tse di supportang or tse di romelang metsi ko di-reticulation pipes go ya ko ditepeng. Yaanong segongwana se pelaelo ke gore se dira yalo gore go nne le water tankering ko Ramotshelemoilo. Ga ba gare lefapha la thuto mo porofenseng la re le utlwisiwa botlhoko ke gore ditshupetso tse di kgoreletsa dithuto. Ke Tebogo Phakedi wa dikgang tsa SABC mo Lehurutse.